Mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Mwanake umwe ni eyumiritie na akorwo ageitururira Eddy Nderitu wendo na ni agikorwo akimwandikira aleta ngukorwo ngiguthomera akimwira ni onete mauritu maria akoretwo akihitukira na Samido na ni agukorwo agimucanjamura na guthondeka muturire wake. Eddy na Samido ni makoretwo makihitukira mauritu kihiko-ini kiao makiria kuma riria relationship ya Samido na Karen yagituikire ya kumenyeka guku muingi-ini, but of late eri aya Eddy na Samido ni maronekana gukorwo magithondeka maundu kihiko-ini kiao, relationship yao, na ni turagimonire magikira ka last born kao birthday party maria kenu makinaniire ta aciari akana kau ina birthday party irare ngemu muno. So this man by the name Emperor Comedian atumira irua riri agikorwo agirituma guku gwa social media akigeria gu convince Eddy Nderitu akorwo agitigana na Samido akimwira ni onete mauritu agikoretwo akihitukira muturire-ini wake na akorwo akimwashua ati ni ako make sure ena softer relationship na ndagukorwo akihitukira mathina maria agikoretwo akihitukira. Andu ni makorwo want this young man makimwira atige guthaka na mutumia wa muborithi kana one gaga bute, na irua riake ni riagikorwo rigitherema muno guku gwa social media na andu aingi ni magikorwo makiaria in the comment section na kuandikite akiuga, manze nimeona struggles zako kwa mapenzi, sifurahi vile Samido na Karen Nyamu na kufanyia, na dai unipe chance, mimi ni kijana mdogo lakini gari ni gari kwa dereva. Ino nileta iria mwanake uyu Emperor Comedian akorwo agiikia kuri Eddy Nderitu. Eddy Nderitu on her end ndari aracokia thengia wa irua riri gugikorwo rigitherema muno guku gwa social media na riagikorwo rigitandikwo ni blog cia guku bururi-ini. Ni ugikuona in the comment section Kenyans ni makorwo makiwan mwanake uyu makimwira thengia wa mauritu ma relationship ya Eddy na mundu gwitwo Samido. They are still in marriage, they are still tied together, koguo atige guthaka na mutumia wene. Ndiwe maoni maku ni mariku? Make sure ni wa turn on your make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucemanie na our next one.